tere. Tere, mida arvate teie sääskedest? Mulle väga meeldivad, kõik on minu kasvatatud. Teil on sääse farm kodus. Jah, ka keebo farm ja täi farm. Härra Kee, mis arvate teie sääskedest? Temale ei meeldi, tema kasvatab põtru. Päris hea on. Ja siin vaikselt toidame. Küsime sääsked. Ka asjaosalist endi käest. Aa, mu püksid! Miks sa... Kurrad! Laibad. Mõrv ja video peal. Aga ei tea, kelle käsi oli. Aga vaata, see lamp töötas, siis neid peaks veel räiget tulema siia. Oh, pärdis siit eest. Need on need veini kärpsed, vaata, ma aisen nagu mingi viinavari.